кӗрейменччӗ терӗ. Заместитель угаслы кам Алексей, Артур. Сирӗн пата паян ачасене илсе килтӗмӗр, ҫамрӑксем нумай. Ну, ну, да, Шкулта вӗренекенсем тӗрлӗ районсенчен вӗсем. А, тӗрлӗ районта? Да, виҫӗ район Шупашкартан. Один. Сир патра кунта. Эпир пуҫлап апла пуласса. Ырӑ кун пултӑр. Аякри ҫывӑх тӑвансем. Ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр сире. Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский ҫуралнӑ ҫӗршывӗнче. Мӗнле каламалла сӑмахсем? Ҫак сӑмахсемпе эпир сире тараватлӑ кӗтсе илетпӗр те, вара пирӗн хӗрсем, ҫакӑнта тӑракан хӗрсем сире кӗтсе, чунтан кӗтсе илекен юрӑпа саламлаҫҫӗ. Тархасшӑн. Тӑвансемӗр савӑнар пӗрле, Кӗрекемӗр илемлӗн кӗрле, Пирӗн ҫӑлтӑр ҫӳлте тӳпере, Ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр пӗрле. Пирӗн ҫӑлтӑр ҫӳлте тӳпере, Ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр пӗрле. Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши? Тытса тӑтӑр ӗмӗре тӑванлӑх пире. Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши? Тытса тӑтӑр ӗмӗре тӑванлӑх пире. Ваттисен пиллӗхне манар мар, Ӗмӗр-ӗмӗр пӗрле пурӑнар, Пӗр-пӗрне юратса ыр сунар, Пӗр-пӗрне юратса ал парар, Пӗр-пӗрне юратса ыр сунар, Пӗр-пӗрне юратса ал парар. Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши? Тытса тӑтӑр ӗмӗре тӑванлӑх пире. Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши? Тытса тӑтӑр ӗмӗре тӑванлӑх пире. Тытса тӑтӑр ӗмӗре тӑванлӑх пире. Артура калаҫтӑр-ха атя. Пуҫаракан есть Вӑл ҫакӑнта ҫуралса ӳснӗ вит-ха, ҫурчӗ урӑххи пулнӑ. Надо мало умнее. Ҫурчӗ те ҫак пулнӑ, мӗнле урӑххи пулнӑ? Ҫурчӗ, ҫурчӗ пулнӑ, ҫаках пулнӑ. Ҫакна атте вара пирӗн авлансан кӑштах... Сире сӑмах тухӑр, тухӑр, Эпир ӗнтӗ Кошкинскин внукӗсем пулаҫҫӗ, двоюродный внукӗсем пулатпӑр. Павлик те эпӗ те. Пирӗн асаттесем Кошкинскипе пӗртӑвансем пулнӑ, родные братья теҫҫӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек. Вӑл Кошкинский ҫак пӳртре ҫуралса ӳснӗ. Кӑна пирӗн атте Кӗҫӗнни пулсан ӗнтӗ братӗн ҫакӑнта юлнӑ ӗнтӗ вӑл. Павела юлнӑ, Павел хыҫҫӑн ман атте юлнӑ. Атте вара авлансан ҫак пӳрте кӑштӑк переделывать тунӑ, ҫӗрнӗ пӗренесен. А так пӳрте Кашкинский пӳртех вӑл ҫуралнӑ пӳртех. Потому что Кашкинский хӑй ашшӗпе амӑшне пулӑшнӑ ҫак пӳрте тума. Пулӑшнӑ. Кайран ӳснӗ Миҫе ҫулта вӑл халь пулать ҫак ҫурт? Ой, ӗнтӗ пӗлместӗп. А теперь вӑтӑрмӗш ҫулхи ӗнтӗ вӑл, а Кошкинский ашшӗпе амӑшне туса панӑ ӗнтӗ вӑл нумай ҫул ӗнтӗ. Хӑй ӗнтӗ 130 ҫул тултарать. Да, наверное, да. Ну, пӗр Наверное, ҫӗр ҫулта пурнӑ. Ҫӗр аллӑсем пур ӗнтӗ. Пурине Шупашкартан илсе килнӗ. Может, эп ӑна, ӑна пӗлчӗ. Шепекалар Шупашкартан илтереҫҫӗ. Может быть, вӑл унта вӗсленнӗ чухне, наверное, уже илсе килнӗ. Пулӑшнӑ ашшӗпе амӑшне. Театр артистсемпе пӗрле килсе Хуласенчен те илсе килнӗ-тӗр. Аха, кунта ят артистсемпе пӗрле килнӗ, тум тетӗн тавсам. Александр илсе килнӗ. Эп ҫак пӳртре ҫуралнӑ. Мана анне килте ҫуратнӑ. Павлик тоже при сӑмах. Павлик тоже калаҫ. Давай. Ман аттепе те ӗнтӗ аттен ашшӗпе пӗр тӑван пулнӑ те. Эп ну, Надя каларӑн та, эп пирӗн Надяпа иксӗмӗрӗн Асаттесем, асатте пӗр асаттесем пӗр тӑван, родные братья. Да. Пирӗн Павел, сирӗн Николай. Да. Пулӑш, Надя. Ну, пирӗн асаттен пӗр ачи пулать ӗнтӗ вӑл. И Васлав килнӗччӗ ялта юлашки раз килнӗ Кашкинский шкулӑн юбилейӗ пулса миҫе ҫултӑр ӗнтӗ? Ӗнтӗ тӑхӑрҫа ҫитмӗлмӗш ҫулта вӑхӑчӗ вӑл. И вӑл пӗтӗм тӑвансем патне вӗсем хӑнана ҫӳрерӗҫ. Танюн килменччӗ, Кашкинский пӗччен килнӗ. Малтан Павликсем панче пулнӑ, Игнатьевсем панче, унтан кунта Ҫӳлте Иван тетесем, одна сестри, икӗ сестри пурӑнатчӗ Ҫӳлте касра. Анисся та и Настасья. И унан пирӗн патӑрта, кунта кӳршӗре ман родные братья мар, племянник ӗнтӗ кунта пирӗн родные братья жили вот соседи. Пирӗн патӑрта пулса и кайран Олег тетсем патне кайнине асса пакумик весь тытнӑ ретрен рете алӑран акумик пыраҫҫӗ эпир хушшисенче чупкаланине асса пӗрремӗш класра пулнӑ ҫавӑн. Эп тоже пӗчӗккӗ чухне асаннесем патӗнче Павликсем патӗнчен килеҫҫӗ пулмалла иккӗн вӗсем. Урампа утнӑ май чарӑнса тӑраҫҫӗ кашни пӳрт умне, умӗнче ӗнтӗ калаҫаҫҫӗ. Эп ун чух пӗчӗккӗ ача кӑна. Кунта карчӑксем урама тухса ларнӑ ӗнтӗ. Вӗсем калаҫҫӗ, Максей иккӗмӗ канма килнӗ, Максей иккӗмӗ курма килнӗ теҫҫӗ. Ҫавна астӑвап. Ну, эп вара чупса кайнӑ лерелле вӑл ҫак карчӑксен умне чарӑнса калаҫнӑ ӗнтӗ, мӗн те пулса. Вот ӑна ним те пӗлместӗп. Вот ҫавна астӑвап, Павликсем мантен улӑхаҫҫӗ. Эп аста чух ун чух тоже-ха ҫав начальник класран айрӑлнӑ пулнӑ юлашки вӑхӑтран ӗнтӗ. Астунӑ вӑхӑтсенче. Остап мӗнпе вӑл шурӑ шлепкепе Шурӑ плащпа та и тросточкӑпа. Вӑл вӑхӑтра эп, наверное, начальник класра пулнӑ, наверное. Ун чухне мӗн как раз, наверное, вӗреннӗ. Остап кӗнеке ҫинче Мичурин. Ҫавӑн пек карточка пурччӗ. Мичурин, ҫавӑн пек карточка пурччӗ. Ҫавӑнпа сравнивать Да, Мичурин популярнӑччӗ вӑхӑтра. И ман пуҫра ҫавӑн пек Мичурин пекех тесе Юлнӑ асра. Асра юлнӑ ҫавӑн пек. Билете вӑл кунта Урам тӑршшӗпе пек тытса пулни. Пӗтӗм урам туса калаҫ тесе Ну да, вӗсем ҫав ретрен-ретрен тӑванӗсем пурте Кашкинский варринче. Вот эпир хушшинче кун пек каса ҫӳренине астӑвам. Таньюнпа пӗрле. Таньюн килмен чун. Пӗрле пулман-и? Таньюн кунта вообще килмен. Юла килмен-тӗр вӑл пӗрре кунта. Килмен-тӗр вӑл курман пӗрре. Кунта курман, эп астумастӑп. Тепӗр памӑнти кунта. Кунта мероприятисен день рождения. Ала кӗтӗш кунта да. Эсир килмен ун чухне московскисем камсем килнӗ Мускавран. Мускавра та чӑваш мӗн обществи пурӑннӑ Тебе они ҫамрӑк чухне и это Казани. Картын чипер одне, сейчас бабушка ӗнтӗ кунта. Ун может, ун чухне пулнӑ халь ҫук пулмест. Пурччӗ Эпир еще Танер темре А кунта вара давайте тӑрапӑр. А кунта пурте тепре, да? Пӳрчӗ. Хуплапӑр чӳрече ҫутине. А кунта тепре тӑрапӑр. Ял йӗркесӗр шкулта. Кӗскен тархасшӑн, аха. Кӑнна кушки, эпӗ кӗскен каласа парап. Эпӗ чӑваш чӗлхи учителӗ. Эпӗ Шупашкартах вӗренсе тухнӑ. Ҫавӑнпа та хама тивӗҫне кура иккен тава тивӗҫлӗ учитель ятне Шупашкартан. Ҫавӑнпа та мӗн каласа хӑварас, ҫакӑнта пирӗн Кӑнна Кушкинте вӑл сӑваплӑран та сӑваплӑ вырӑн. Пирӗн ылтӑн пӑхатпӑр та пӑхӑр халӗ. Ҫакӑн пек ҫакӑн чухлӗ ҫын тухма пултарнӑ паллӑ ҫынсем. Ҫакӑн пек Яковлев хӑй хыҫҫӑн мӗнле лайӑх вӑрлӑх акса хӑварнӑ. Паянхи кун та вӗсене эпир куратпӑр так сирӗн умӑрта тӑраҫҫӗ. Александр Тимба ҫакӑн пекех поэт. Унта ҫакӑн пекех куратпӑр эпир Рекеев ҫакӑн пекех ертсе пыракан этнограф, переводчик тетпӗр. Петр Тихӑн Петӗркки нумай пулмасть Максим Кошкинский валли хирӗҫ унӑн палӑкӗ. Унта Максим Кошкинский ҫакӑн пекех тухнӑ драматург, режиссер, актер. Паллӑ юрӑҫӑ Анна Казакова ҫакӑн пекех. Бачку, пирӗн Бачков Александр Алга тоже пӗр поэт ҫапла вӗтӗ. И Иван Яковлевич Яковлев хӑй ҫакӑнта. Ну, ҫакна тӑвакансем тепӗр ӗнтӗ каласа хӑварар, Бачков Владимир Михайлович веҫ ҫаксем меценатсем ҫак япалана йӗркелесе ҫакна вара уҫрӗҫ хӑй хӑйӗн. Мӗнле те пулса кӑна пуштӑн кунта ҫак ялтан каятчӗ те, кайран каласа паратчӗ. Палӑкӗсем мӗнле вырӑнта ларать халь вӑл? Вот каласа парар-ха тӳрех. Хушма пултаратӑп эп, юрать-и? Конечно. Вот, ачасем, ӑнланӑр, вӑл ҫак сывлӑш пирки тӳрех пуҫӑра чикӗр. Кунта тӗлӗнмелле асамлӑ вырӑн, тӗлӗнмелле. Халь кунта аслӑ ҫул тӑваҫҫӗ. Кунтан пулман эпир Лерен леш енчен кӗнӗ яланах. Кунӗнчен те Лерен килнӗ, ҫаврӑнса шкул енчен. Ҫак ак часовня лартнӑ вырӑн ҫакӑнта кӑшт шаларах. Шӑп ҫак вырӑнта пирӗн чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ вырӑн ҫакӑ, пӗлетӗр-и? Ӑнланатӑр-и? Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ вырӑнта эсир паян тӑратӑр. Ӑнланса илейместӗр халь. Халӗ вӗсем нимӗнех те мар шухӑшлаҫҫӗ. Кайран ҫакна нумайччен шухӑшлатӑр. И нумайччен асӑнатӑр та. Кунта килсе ҫынсем чӑнах та вӑй илсе каяҫҫӗ. Хавхалану малалла ӗҫлемешкӗн, хӑпартланса каяҫҫӗ кунтан. Эсир те малалла лайӑх вӗренмешкӗн ҫакӑнтан вӑй-хӑват илсе кайма пултаратӑр. Пахалӑхӗ мӗнре? Эпир Чӑваш наци конгресӗ ҫамрӑксемпе килтӗмӗр. Ҫамрӑксем тӗрлӗ районсенчен, кусем ҫӗнтерӳҫӗсем паян вӗсем. Кайрантарах калӑпӑр-ха. Тӗлӗнмелле вырӑнта паян вӗсем, ҫапла ведь? Ҫапла. Ҫак ҫӗр ҫине урапа пусса илес килет манӑн. Ара, хӑне мӗн чухлӗ хӗнесе, мӗн чухлӗ мӑшкӑлласа. Кӗрсе пыратпӑр. Ҫывӑх ҫул мар вӗт. Ла пӗр-пӗрне сунсан пурӑнатпӑр. Ырӑ пултӑр, Сумасӑрах хисеп туса килнӗ кӳршӗ ялсем те кунта хамӑр пуҫтарӑннӑ. Ну, ҫыннисем пӗрле пӗр халӗ вӑхӑчӗ те, хам паранты кӑларать тата ытти те. Но вӑхӑт тупса килнӗшӗн мӗн пурсӑра пысӑк тав. Эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, кӑҫалхи ҫул Иоаким Максимов Кошкинский ҫӗр ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна халалласа унтан пирӗн пӗр делегаци иртсе кайрӗ, театрта килсе саламласа тата ҫакӑн пекех тепӗр делегаци килсе ҫитрӗ. Хӑшӗсемпе эпир уже паллашнӑ, пӗлетпӗр те, калаҫнӑ та. Ҫавӑнпа та вӗсем пирӗншӗн ҫывӑх тӑвансемпе курса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене кунта ҫав пек хисеп туса килнӗшӗн ял пирӗн ен, сирӗн ялтан тухнӑ паллӑ ҫынсене манса кайманнишӗн, ҫав тери вӗсене сума суса хисепленишӗн эпӗ вара ҫакӑншӑн та хам та хӑна кӑна мар, вӗсен чунтан килсе аякри ҫула кӗскетсе килеҫҫӗ вӗт-ха. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫирӗп сывлӑх, ӗҫӗсенче пысӑк ҫитӗнӳсем пулччӑр, алӑ тӑвӑлӑн алӑ ҫупса Халӗ вара чи малтанах эпир пирӗн калаҫу ҫакӑн пек пулать, кӗрхи. Малтан пирӗн ҫакӑнта халӗ хамӑр килнӗ тӑвакан артистсене те Ертсе пыраканӗ Алена Полковникова. Тепӗр балл молодец. Шуратӑл ҫине шевле ӳкнӗ, саркайӑксем ларнӑ хӑвана. Саврӑм сире, юратрӑм сире, чӗнтӗм хӑнана. Савӑр пире, юратӑр пире, килӗр хӑнана. Ҫакӑ яхта. Тепӗр юрра юрлама юрласа яриччен ҫак сӑмах каласа хӑварасшӑн. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, кашни ял хӑйӗн юрри пулнӑ тенӗ мӗн авалтан килекен йӑла-йӗркесенчен. Ҫавӑнпа та ҫак кашни ял хушшинчен те ҫак хӗрсем вӗсем, вӗсем питӗ ӑслӑ хӗрсем. Вӗрентессе ҫак ватӑ карчӑксенче вӗренсе юлчӗҫ ҫак Кӑнна Кушки ялӗн юррине ӳкерсе илчӗҫ. Ҫавӑнпа та унта веҫех Кӑнна Кушки ялӗ ҫинчен калать. Мӗнле пирӗн ҫумран Кӑнна шывӗ юхса выртать. Ҫавӑн ҫинчен вӗсем чӑн та килӗштерсе юрлаҫҫӗ. Итлесессӗн те питӗ шала хӑвӑра ҫывӑха хурса илме пулать ҫакна тархасшӑн. Пирӗн кӑна мӗншӗн шавлать, шавлать шивӗ тунӑран? Эп юрлатӑп савӑнса мар, юрлатӑшӑн чунӑран. Эп юрлатӑп савӑнса мар, юрлапӑшӑм чунӑран. Ишавхамӑш, шавхамӑш та, мӗншӗн шавлать ҫавхамӑш? Юрлатӑп та, ташлатӑп та, Мӗншӗн ҫунать-ши манӑш? Юрлатӑп та, ташлатӑп та, Мӗншӗн ҫунать-ши манӑш? Алса тулӗ шыва кайрӗ, Кӗрсе илсе пулмарӗ. Ҫамрӑк ӗмӗр иртсе кайрӗ, ырӑ курса пулмарӗ. Ҫамрӑк ӗмӗр иртсе кайрӗ, ырӑ курса пулмарӗ. Садра саркайӑк юрлани Тул ҫутӑласса пулать, эпир ҫакӑнта юрлани ӗмӗр асӑнма юлать. Эпир ҫакӑнта юрлани ӗмӗр асӑнма юлать. Юхать, юхан шыв, юхмасть тӑвалла. Иртет ҫамрӑк ӗмӗр, вӑл килмест каялла. Иртет ҫамрӑк ӗмӗр, вӑл килмест каялла. Ӗҫӗ ҫук. Эп пек. Ара ҫав, сан пек тетек чӑнах та пур, кактус тет Ҫинук. Хӑйсем вара йыт пырши тӑрӑлтарсан та пӗтмеҫҫӗ. Тепӗр чухне вара ӳпкелешсе тухса кайчӗ, кайчӗ, качча. Ӑҫта пулнӑ вӑл ун пекки? Ниҫта та курнӑ ман пата ямӑтти. Пурте ун валли хатӗр. Килӗ пур, диван ҫыхма туянмалла мар, телевизорӗ кӑтартать. Вӑл вара пирӗн кӗрӳ диван ҫинче пӗҫне тӑратса кӑна выртать. Ҫапах вара Анюти Тимуш апат пӗҫерсе хуман-и тет. О, апат пӗҫерме-ха, чей те вӗретсе хумасть, чей те сӑра кӑна ӗҫетӗп. Хамӑн вара вӑхӑт ҫук. Пӗри качча каять те, тепри качча каять. Ак уйӑхра тӑватӑ туй кӗрлерӗ. Ташла-ташла ура тупанӗсем ыратакан пулчӗҫ. Пӗрре ларман вӗт, пӗрре ларман. Эх, Ванюттана, эх, Ванюттана, итлемерӗ ман сӑмаха, итлемерӗ. Мӗнлерех каччӑсем вӑй хыҫҫӑн чупатчӗҫ. Ак мак-мак кӑна виҫӗ хутчен ҫураҫма пырса кайрӗ. Вӑл вара кашнинче килтен вӑрттӑн тухса таратчӗ. Кам патне? Ҫав ҫынӑкӑн ҫӗтӗк-ҫурӑк каччи патне. Эх, Турӑ, эх, Турӑ, Марк Марковичне кайнӑ пулсан, маттур, пуян, ют ҫӗршывсем тӑрӑх кӑна ҫӳрет. Ак халӗ те-ха туйран таврӑннӑ урамра тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Яппунине таврӑнтӑм, яппунский машина туянса килтӗм тет. Анюта ҫинчен ыйтса пӗлсе, качча кайнӑ тесе калаҫҫӗ, тӗрӗс-и вӑл тет. Кайнӑ терӗм, упӑшкипе аван пурӑнмаҫҫӗ, паян ыран уйрӑлса каймалла терӗм. Ара, ара, аванччӗ, аванччӗ, кайнӑ пулсан аванччӗ Макмак кӗвӗҫне. Вӑл ҫулӗпе ӗнтӗ кӑштӑк аслӑрах та, 20 ҫул темех мар шӑтать. Эх, Турӑ, Макмак кӗвӗҫӗпе, Макмак кӗвӗҫӗ ӗнтӗ вӑл хӗрӗмпе пӗр чӗлхе тупаймасан, Хампалан пӗр чӗлхе тупма пулать. Ҫамрӑк чухне пӗрре кӑна мар ӑсата-ӑсата янӑ ҫав ҫуллахи каҫсем халӗ те асра. Тетеп, вӑлта тетеп, маик тетеп, пӗр мар-ши? Ӳсте пӗтен, вӑлта пӗтен, маик тӗре уйрӑм-ши? Ӳсте пӗтен, вӑлта пӗтен, маик тӗре уйрӑм-ши? Пирӗн ялта пӗтмест, ҫакӑн пек ҫынсем пултарса ҫапла ҫакӑн пек мӗнле каламалла, тупма халӗ питӗ хӑй вӑл питӗ сӑвӑсем нумай ҫакӑн пек хайласа калама пултарать. Хӑй те ҫапла сӑвӑсем нумай ҫырать. Ҫакӑн пек артист пек выступать тума та пултарать сцена ҫинче. Ҫавӑнпа та ӑна Малалла та ҫакӑн пек Лена, пока савӑнтар ял халӑхне, килекен хӑнасене те, ҫавӑнпа эпир сана сывлӑх тата ҫемьере пысӑк килӗшӳсем сунатпӑр. Ну, давай, давай, Зелюшне. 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 Ҫавра сӗтелпе пӑхнӑ. Ҫак ҫавра калаҫ Артур, кам ларать кунта? Пайтах. Давай кунта. Паллаштарам, камсем киле пирӗн патна хӑнана. Алексей, давай, скала. Ырӑ кун пурне те тепӗр хут ҫакӑнта пуҫтарӑннӑшӑн, килнӗшӗн сирӗн кунта виҫӗм кун кӑна чаплӑ уяв иртнӗ ҫапла вӗт. Театр килнӗ. Паян вара Чӑваш наци конгресӗ тата Чӑваш Енри кинематографистсен пӗрлешӗвӗ тесе калӑпӑр. Мӗншӗн тесен Пирӗнпе пӗрле паян Олег Михайлович Цыпленков, Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский ӗҫне малалла тӑсакан. Вот тӑсма йывӑр ҫак ӗҫе. Иоаким Степанович пултаруллӑ ӗҫлесе кайсан та унӑн ӗҫӗнчен кӗвӗҫсе ура хуракансем тупӑннӑ. Тӗрлӗ сӑлтав тупса тӗрлӗ майпа чӑваш кинона ун чухне хупса хунӑ. Халӗ те лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Олег Михайлович, сире сӑмах паратпӑр. Иоаким Максимов Кошкинский пирки каласа пама ыйтатпӑр. Камерине хӑвӑра ӳкермелле туса хӑварӑр. Эсир калаҫни ҫырӑнтӑр. Артур был пулӑшать. Ҫакӑнта калаҫа Ырӑ кун. Тахҫантанпа пулманччӗ. Иртнӗ ӗмӗртенпе туссем, юлташсем. Вӑл тӗрӗс каларӗҫ, Кӑнна Кушкине кашни чӑваш ҫитсе курас килет. Харак куҫпа та пулин курасчӗ тесе ӗмӗтленнӗ пӗчӗккӗ чухне те. Мӗнле асамлӑ вырӑн-ши ҫав, хӑҫан та пулсан ҫитесси пулатчӗ тесе. Ҫитсе куртӑмӑр ӗнтӗ, татах килтӗр-ха. Но эпӗ ӗнтӗ Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи. Елисей вӑл манӑн сылтӑм алӑ. Вырӑсла заместитель теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта Чӑваш наци конгресӗ те ӗнтӗ, эпӗ хам та Чӑваш наци конгресӗн-ха, тата ӗнтӗ кинематографистсен те тетпӗр, мӗншӗн тесен Максим Кошкинский вӑл пирӗн Чӑваш академи драма театрне кӑна мар, пирӗншӗн вӑл чӑваш кинона йӗркелесе янипе хаклӑ киноӳкерекенсемшӗн. Вӑт 1924 ҫулсенче вӗсем хӑйӗн мӑшӑрӗпе ҫак ӗҫе пуҫлаҫҫӗ. Таня Юн хӑйӗн асаилӳсенче ҫапла калать. Французсен кино пур, Америкӑра кино пур, чӑвашсен мӗншӗн кино ҫук? Мӗнпе эпир катӑк? тесе лартать ыйтӑва. Мӗнле хӑватлӑ хӗрарӑм пур. Вӑл хӑватли тата хӑйӗн псевдонимӗнчен те килет. Юн илет. Тӗлӗнмелле хитре хӗр пулнӑ. Раҫҫей шайӗнче парашютсен сборнине кӗнӗ вӑл. Вот ҫав пек вара хавхалантарать Максим Кошкинский. Калама ҫӑмӑл, ӗмӗтленме. Анчах та вот 22-мӗш ҫулта пӗлетӗр Атӑл ҫинче тӗлӗнмелле хӑрушӑ выҫлӑх пулнӑ ҫапла-ха. 21-мӗш, 22-мӗш ҫулсенче хӑрушӑ выҫлӑх пулнӑ. Унта чӗлхе те ҫаврӑнмасть. Анчах та хӑш-пӗр ҫемьере калама та ҫук та пуль, анчах та ашшӗпе амӑшӗ суйланӑ кӑш ачине ҫисаратпӑр, ыттисем чӗрӗ утӑр тесе. Вӑт мӗнле выҫлӑх пулнӑ. Ҫав выҫлӑх вӗҫленсе кӑна пынӑ, вӗсем лартаҫҫӗ киностуди йӗркелесси пирки. Мӗнле киностуди? Патшалӑх тин кӑна йӗркеленӗ Чӑваш Республикине. Йӗри-тавра арканнӑ пӗтӗмпех, ура ҫине тӑмалла, ҫӑкӑр ҫитмест. Вӗсем кино. Вӑхӑтра кино вӑл тӗнчере чи малта пыракан искусство пулнӑ. Ну, Ленин, чӑваш ачи Ленин каланине ӗнтӗ астӑватӑр, для нас важнейшим из всех искусств является кино и цирк теме хатӗрленӗ. Вот кино питӗ кирлӗ пулнӑ. Вара Максим Кошкинский вӑл пысӑк ҫын пулнӑ. авторитет пулнӑ. Вӑл вара пирӗн ҫамрӑк чӑваш патшалӑхне, вӗсен ертӳҫисене ӳкӗте кӗртетех. Пирӗн хамӑрӑн чӑвашсен ытти халӑхсенчен эпир катӑк мар. Эпир вӗсемпе пӗр тан, ҫавӑн пекех ӗҫчен, пултаруллӑ пирӗн те кино пулмалла тесе вара 1926 ҫулта вӗсем хӑйсем Чӑваш кино студи йӗркелеҫҫӗ. 1927 ҫулта вара патшалӑх шайӗнче ҫак Чӑваш киностудине патшалӑхӑн Чӑваш кино трест йӗркелеҫҫӗ. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗн 28-мӗшӗнче шӑп та лӑп 95 ҫул тултарчӗ пирӗн Чӑваш кино трест республикӑра. Эпир ӑна ӗнтӗ кинематографистсем пуҫтарӑнса ларса паллӑ турӑмӑр. Шел пулин те, Республика шайӗнче телевидени те, радио та, нимле хаҫат-журналра та ниҫта та ун пирки пӗр сӑмах та калаймарӗҫ. Мӗншӗн эп пӗлместӗп. Пирӗнсӗр пуҫне. Пирӗнсӗр пуҫне. Тӗлӗнмелле чаплӑ, асамлӑ фильмсем ӳкернӗ ҫак чӑваш кино. Шел пулин те, нумайӑшне ҫунтарса яраҫҫӗ. Вырӑсла ӗнтӗ проявление буржуазного национализма тесе Максим Кошкинскипе Таня Юна Ҫӗпӗре яраҫ. Вӗсем иккен, вӗсем имӗш Япони шпионӗсем пулнӑ иккен. Юрать-ха вӗсем чӗрӗ таврӑнаҫ. Вот шутласа пӑхсан ҫын Чӑваш академи драма театрӗ тӑвать, Чӑваш кино патшалӑх киностуди тӑвать. Раҫҫейре питӗ сахал пулнӑ, пиллӗк пулнӑ ун чухне вӑхӑтра студи. Тӑваттӑ пулнӑ. Нумайӑшсен пулман. Чӑвашӑн пулнӑ киностуди вӑхӑтра. Тата унсӑрӑн пуҫне ҫак ӳкернӗ фильмсене пирӗн ҫамрӑк совет правительстви пӗтӗм тӗнчене пирӗн Совет Союзӗнче те питӗ малта пыракан искусство, кино аталанса пырать тесе ӗнентерес тесе ҫак Максим Кошкинский ӳкернӗ фильмсене Европа тӑрӑх, Америка тӑрӑх тата Ази тӑрӑх кӑтартса кӑтартаҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтри ҫав вӑтӑрмӗш ҫулхи киножурналсен хуплашкисене пӑхсан Европӑра кӑшта пӑхан Таня Юн, Таня Юн, Таня Юн, Таня Юн чӑваш кӗпипе. Тӗнче сенсаци пулнӑ. Ҫӗнӗ сӑнарсем, ҫӗнӗ сӑнсем, ҫӗнӗ йӑла-йӗрке, ҫӗнӗ халӑх, ҫӗнӗ культура. Тӗнче алӑ ҫупать. Голливудра алӑ ҫупаҫҫӗ чӑваш кинона. Мӗншӗн тесен хуть те мӗнле халӑх та, хуть те мӗнле халӑх культури те тӗнче шайӗнче хӑйне евӗрлӗхӗпе кӑсӑклӑ ыттисене. Ытти халӑх пек пулнипе эпир лайӑх пулаймастпӑр. Пирӗн хамӑр пур истори, чӗлхе, культура пурте пирӗн пур. Вот ҫавӑнпа эпир кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа та чӑваш кино вӑл чӑваш сӑнлӑ, чӑваш кӗпеллӗ, чӑваш кӑмӑллӑ пулмалла тесе эпир яланах лартатпӑр чӑваш кинематографисем. Вот ҫав кӑтартнӑ киносенчен эп халь шӳтлесе калап ӗнтӗ. Чӑваш Земля чувашская фильм унта кӑтартаҫҫӗ. Страна. Страна чувашская. Каҫар. Вара ҫанта ӳкереҫҫӗ чӑваш вӑйӑ, вӑйӑ, вӑйӑ. Унта пӗтӗмпех кӑтартса параҫҫӗ. Каччӑсем хӗрсене ким хулупа хӑваласа унта пуҫтарнӑ. Унта нумай-нумай ҫав пек курма пулать. Вара пӗр каччӑ йӗкӗт ташлать. Пӗри купӑс калать, тепри параппан ҫапать, виҫҫӗмӗшӗ сӗрме купӑс, пӗри ишет. Эх, ташлать те ташлать. Ӳкереҫҫӗ. Ялти пӗрремӗш каччӑ пулнӑ, пӗччен ташлать, арҫын ташши. Ташланӑ вӑхӑтра хоп, пуҫ хӗрлӗ тӑчӗ те пуҫ хӗрлӗ ташлать. Пуҫ хӗрлӗ ташлакан ташша мӗнле калаҫҫӗ? Брейк-данс. Брейк-данс. Эп ҫавӑнпа та халь кӑҫал каятӑп. Эпир чӑваш кино кунӗсем Молдавире ирттернӗ, Пушкӑртра ирттернӗ, Тутарстанра, Чӗмпӗр, Пенза тӑрӑхӗсенче. Эпир те Европӑна брейк-данс вӗрентсе хӑварнӑ тесе шӳтлетӗп. Каҫарӑр. Мӗншӗн тесен 1926 ҫулта ӳкернӗ брейк-данс ташлакан ҫынна пӗр-пӗр халӑх кӑтартмасӑр эп ҫак сӑмаха калама пӑрахмастӑп. Малтан эпир пуҫхӗрлӗ ташланӑ, Европӑна кайса кӑтартнӑ, Америкӑна кӑтартнӑ, кайран ҫав кайнӑ тесен те тен, тӗрӗс те пуль. Вот кино ҫакӑн пек. Ну, кайран ӗнтӗ пире чӑваш кинона тата та лайӑхтарах ӗҫлетӗр, тата та нумайтарах ӳкертӗр тесе кавычкӑра шухӑшпа Северо-Западный кинопа пӗрлештереҫҫӗ. Халь ӗнтӗ вӑл Ленфильм пулнӑ. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн чӑвашла киносем ӳкерме пӑрахаҫҫӗ. Вӑл ӗмӗт, чӑвашла кино ӳкерес ӗмӗт нихҫан та сӳнмен чӑвашсен. Пирӗн хамӑрӑн патшалӑх киностуди пулман пулсан та уйрӑм ҫынсем киносем ӳкернӗ. Тата чӑвашран тухнӑ ҫынсем кино актерсем те пулнӑ, ӳкерекенсем те пулнӑ. Вӗсенчен ӗнтӗ халь Садальский калаҫӗнче вӑл Шӑнкӑртамран Патӑрьел районӗсен паллӑ ҫынсем. Евгений Матвеев пирки калаҫаҫҫӗ. Валерий Ильич тесе, Етӗрне районӗнчен тесе. Чӑнах та Матвеевӑн сӑнне пӑхсан чӑваш сӑнӗ каснӑ лартнӑ тӑрать. Таня Юн вылянӑ, унӑн ну, пулнӑ пире. Хамӑрӑн та пирӗн телевидени уйрӑмах йӗркеленӗ хыҫҫӑн телевиденинче ӗҫлекенсем те хӑш-пӗр чухне вӑхӑт тупса, ӳкӗте кӗртсе киносем ӳкернӗ. 1900 2016 ҫулта архив электронной тата кинодокументацийӗнче ӗҫлекенсем инициативи тейӗпӗр ӗнтӗ, вӗсем Атӑлка республикӑра кинематографистсен пӗрлешӗвне йӗркелемелле тесе пире пуҫтарчӗҫ. Кам та хӑйсен камерипе ӳкернӗ. Эпӗ те кӑшт ӳкереттӗмччӗ, кунта та килсе ӳкернӗ. Вара мала та чӗннӗ унта. Ҫав вара пухура кӗтмен туман ҫӗртен ман кандидатурӑна сӗнрӗҫ ертсе пыма. Вӑл ӗнтӗ эпӗ тем пек чаплӑ кино ӳкернипе мар, ҫакӑн пек организацисене йӗркелеме пултаракан ҫын пек туйӑннӑ ӗнтӗ. Вот. Ҫавӑн пек вара эпир ӑна йӗркелерӗмӗр улттӑмӗш ҫулта. Вара ну, 16 ҫул. Вара халь программа турӑмӑр. Мӗн пирӗн Ҫук, 14 ҫулта, каҫар, 14 ҫултах текен. 2015 ҫулта эпир программа тӑратрӑмӑр патшалӑх умне, мӗскер-мӗскер тумалла пирӗн республикӑра, ага, республикӑра кино ӳкересси пирки вара атьӑр 15 ҫулта пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне ирттеретпӗр тесе тӑратрӑмӑр. Пире малтан юрать-юрать терӗҫ, кайран кирлӗ мар терӗҫ. Чӑвашла кино питӗ ӑслӑ, питӗ лайӑх, тӗлӗнмелле хитре ҫыру ярса панӑ мана. Ҫав ҫырӑва культура министерствинче ни тума та кирлӗ мар иккен чӑвашла кино, чӑвашла кинофестиваль. Анчах та вара эпир кинематографистсем хамӑр укҫапа ирттертӗмӗр те, вара ҫанта пӗрремӗш пӗр фильм пирӗн тӑрса юлнӑ пулнӑ Максим Кошкинский ӳкернӗ фильм «Киремет кати». Ҫав Киремет катине пӗрремӗш хут пӗтӗм халӑхӑма кӑтартрӑмӑр. Никам та курман пулнӑ иккен халиччен. Уйрӑм-уйрӑм татӑкӗсене курнӑ пулнӑ, илтнӗ пулнӑ, а вот пӗтӗмпех курман. Вара тӗлӗнсе хытса кайрӑмӑр. Мӗнле вӑйлӑ, лайӑх, ҫӳллӗ шайра ӳкернӗ хӑй вӑхӑтӗнче чӑвашсем кино. 2000 16 ҫула, 15 ҫулта эпир ҫырусем ҫыратпӑр, кирлӗ мар. Икӗ ак 2015 ҫул вӗҫӗнче Россия Президенчӗ Владимир Владимирович Путин ҫитес 2016 ҫула кино кунӗ тесе ҫулталӑкӗ каҫарӑр. Кино ҫулталӑкӗ. Кино ҫулталӑкӗ тесе палӑртрӗ те вара халь тин кӑна мӗн тума кирлӗ вӑл кино, кама вӑл кирлӗ, пирӗн телевидени пур вӗт кино мӗн тума кирлӗ текенсем пурте тӗлӗнмелле вӑйлӑ тӳрех пирӗн майлӑ пулса тӑчӗҫ, пурте тӑрӑшаҫ. Вара эпир ҫав мӗнпе ӗнтӗ усӑ курса 2017 ҫулта Чӑваш патшалӑх киностудине йӗркелерӗмӗр чӳк уйӑхӗнче, ҫулталӑк вӗҫӗнче. Ӑна ӗнтӗ тӳрех каламалла, вӑл вӑхӑтри культура министрӗ Яковлев Константин Геннадьевич Тутарстанри чӑваш министр пулни питӗ, питӗ пулӑшрӗ. Вот вара 17 ҫулта пире ҫак ӗнтӗ архив электронный тата кино документацинче эпир уставне ҫыртӑмӑр ҫӗнӗрен, вара эпир ӑна Чӑваш патшалӑх чӑваш кино студи тата электронлӑ документсен архивӗ. Вот ҫапла чӑвашла. Ҫавӑн пек пулать, тулли ячӗ. Ҫавӑн пек йӗркелесе малтан ӗнтӗ икӗ ҫын пире штат пачӗҫ. Пӳлӗм те ҫуккӑччӗ Артур астӑватӑп пире валли. Камера та ҫуккӑ. Вара килтен эпӗ илсе килтӗм хамӑн икӗ камерӑна. Килтен илсе килтӗм компьютер. Пирӗн тепӗр штат пулнӑ Таня Ильина, вӑл телевиденинче ӗҫлесе. Вара эпир иккӗн, икӗ ҫул ҫурӑ ӗҫлерӗмӗр. Хамӑрӑн ӗнтӗ камерӑпа, хамӑрӑн ӗнтӗ вара киносем ӳкерме пуҫларӑмӑр. Кайран пирӗн пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн штатсем хушрӗҫ пире, анчах та эпир тӑваттӑ тесе каланӑ, анчах та Чӑваш кинора ӗҫлекенсем ыттисемпе ӳкерме пуҫларӗҫ. Вара тӑватӑ ҫул хушшинче эпир 108 фильм ӳкертӗмӗр. Унсӑр вӑл ӑна кӑна мар эпир тунӑ Чӑваш патшалӑх киностудийӗ. Эпир республика хроникине ӳкерсе пынӑ. Каларӑм ӗнтӗ, регионсенче, кӳршӗ республикӑсенче тата чикӗ леш енче те чӑваш кино кунӗсене йӗркелерӗмӗр. Мӗншӗн тесен эпир ун чухне ытти халӑха кӑтартмалӑх тӗнче шайӗнчи фильмсем кӑларма пуҫларӑмӑр. Пӗрремӗш хут Пушкӑртра ирттеретпӗр те чӑваш кино пушкӑртсем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнта пирӗн чӗнчӗ, эп калап, эпписем, атьӑр-ха тет пӗр кунне тӑватпӑр чӑваш кино кунӗ тесе. Чӗннӗ чӑвашсене кинона кӑтартрӑмӑр, чӑваш кинона алӑ ҫупаҫ, кайран пырса калаҫ. Эпир теҫ малтан вӑтанса лартӑмӑр теҫ. Ах, ӗнтӗ намӑс пулать. Пушкӑртсем кӑҫалтанпа кино ӳкереҫҫӗ. Чӑвашсем ӳкерме намӑс куратпӑр иккен, намӑс куратпӑр иккен тесе лартӑмӑр та тет. Эсир тӗлӗнмелле вӑйлӑ кино ӳкерет тесе ҫакӑ питӗ савӑннӑ чӑвашсем. Хусанта ӳкеретпӗр чӑваш кино эрни. Красное море тетпӗр ӗнтӗ. Пӗрремӗш 1918 ҫулта Хусанта пӗтӗм чӑвашсен съездне ирттернӗ рабочий крестьянских депутатов, вӑл фактически пӗрремӗш чӑваш наци конгресӗ пулнӑ ӗнтӗ. Чӑвашсен. Ҫав съездра ӗнтӗ эпир пирӗн вӑл вӑхӑтри пирӗн халӑхӑн ертӳҫисем пулнӑ. Краснов, халӗ Вӗсем ӗнтӗ эсерсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче вӗсем пирки каламан. Эпир вӗсене пурне халь чӗртрӗмӗр те сцена ҫине, экран ҫине кӑлартӑмӑр, унта вара кӑтартса патӑмӑр, мӗнле майпа Чӑваш Республикине эпир йӗркелесе янӑ. Унта Сталин та пур. Сталин, сӑмах май, пирӗн Красновпа калаҫнӑ чухне ун чухне вӑл чӑваш мӗне уйрӑмне ертсе пынӑ правительствӑра ҫавӑн пек калать. Товарищ Владимир Ильич Ленин чуваш, но он борется за дело всего пролетариата тет. Вот кӑна ман режиссера эпӗ каларӑм, кӑштата кӗртсе терӗм, Ленин чӑваш пулнине калаччӑр тесе. Вот вара вӑл Сталин, Сталин ачана калаттартӑм. Вӑл чӑнах та чӑваш пулнӑ. Ну, мӗнех, ӗнтӗ вара ҫак кинона курнӑ хыҫҫӑн Хусанта тутарсем те пур. А пула пуҫларӗҫ Миляуша Итогановна, Таткино председательне. Тӗлӗнмелле ӑслӑ хӗрарӑм. Нумай тӑрӑшать киношӑн. Ма эпир тутарсем ҫакӑн пек кино ӳкерме пӗр. Вот камран вӗренмелле теҫ, чӑвашран вӗренмелле теҫ. Миляуша калать, ну, Олег Саадя чӗнсе илсен хама лекрӗ кунта. Ну вот, тен, кӑмӑла каймарӗ пуль. Мана нумай чӗнсе илсе калаҫҫӗ, Олег Михайлович. Фильм же надо снимать, чтобы всем понятно было. Чтоб в Москве можно было показать. А чтоб понятно было, ӗнтӗ вырӑсла иккен ӳкермелле иккен. Эпир чӑвашла ӳкеретпӗр. Эпир калатпӑр ӗнтӗ. Эпир чӑвашла калаҫаҫҫӗ, анчах та унта вырӑсла пыратпӑр, текстсем ҫыратпӑр, пурте ӑнланаҫҫӗ тесе. Ну, пӗр-пӗрех панӑ паман укҫасемпе ӗнтӗ ҫакӑн пек эпир 108 фильм ӳкертӗмӗр. Юлашки пирӗн ӗнтӗ фильмсем, ак ӗнтӗ вӑл Сӑр 41 ҫулта Сӑр хӗррипе тата Атӑл хӗррипе чавнӑ окопсем Манасене те каласа паратчӗ. Ӑна режиссер Алексей пулчӗ. Пирӗн уншӑн укҫа памаллаччӗ, укҫине памарӗҫ. Эпир хамӑр укҫапах ӗнтӗ ӳкертӗмӗр тӗнче шайӗнчи фильм. Эпӗ ӑна Молдовӑра кӑтартнӑ та ҫав фильма. Ялта хӗрарӑмсем шӑкӑрин кӗрсе лараҫҫӗ кино курнӑ чухне. Мӗнле те эсир ӳкернӗ теҫҫӗ. Хупрӗҫ-ҫке. Вӗсемпе тавлашса ҫӗнтереймерӗҫ те, Анчах та татах мӗнле хупрӗҫ? Хупмарӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ хупрӗҫ тесе калаттӑмччӗ, мана вӑрҫа Олег Михайлович, мӗншӗн эсир тӗрӗс мар информаци саратӑр, элек саратӑр теҫ. Пире хупман вӗт, сире хупман вӗт. Сире кинона тата вӑйлӑрах аталантарас тесе тата нумайтарах кино ӳкермелле пултӑр тесе тата киносене кӑтартма май туса парса эпир сире наци телевиденипе пӗрле пӗрлештернӗ. Вот вӑтӑрмӗш ҫулсенче пире ҫав сӑлтав, ҫав аргументсемпе усӑ курса северо-западный кинопа пӗрлештернӗ хыҫҫӑн чӑвашла кино ӳкерме пӑрахнӑ. Халь пире татах ҫав аргументсемпе усӑ курса пире пӗрлештермерӗҫ паллах, пире пӗтӗм штатсене пачӗҫ НТРКна, пӗтӗм аппаратурӑна пачӗҫ НТРКна, эпир ура ҫине кӑна тӑнӑ. Неэффективный терӗҫ пире. Вара ӗнтӗ тата вӑйлӑрах аталантармалла, вӑйлӑрах ӳкермелле тесе пачӗҫ. Вот вара икӗ ҫул хушшинче НТРК вӗсен телевидени, вӗсен хӑйсен те ӗҫӗ мӑйтаран унта. Тӗрӗссе каласан, шутаран кино ӳкермелле. Вӗсем пӗрремӗш ҫулта пӗр кино ӳкерчӗҫ, 5 минутлӑ фильм. Элли Юрьев ҫинчен. Элли Юрьева пӗлетӗр, вӑл пирӗн паллӑ ӳнерҫӗ, Чӑваш патшалӑх гимнне тунӑ, гербне. Вӑл чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, вот вара вӑл кинора пӗчӗк Элли амӑшӗпе вырӑсла калаҫса ларать. Эп татах чӗлхе вӑрӑм каларӑм. Мӗнле ӗнтӗ вара ку пӗчӗк Элли, вӑл чӑвашла та, вырӑсла пӗлмен те хӗл тесе. Татах, ну как вы, Олег Михайлович, ну как же вы не понимаете, это же для того, чтобы всем понятно было, тесе ӗнтӗ мана Николаевич. Вот, а кӑҫал вӗсем тата икӗ кино ӳкернӗ. Вот танлаштарӑр. Эпир 108 фильм ӳкернӗ. Унсӑр пуҫне хроника неэффективно тесе. Вӑл чӑнах та сахал, нумайтарах ӳкермеллеччӗ сирӗн. Анчах та тӑватӑ ҫын вӗсенчен икӗ ҫулне хамӑр камерӑсемпе, хамӑр компьютерпа эпир май ҫитнӗ таран, паллах, ӗҫлерӗмӗр. Унсӑр пуҫне пӗтӗм культура пурнӑҫне Пӗтӗмпех ҫырса пынӑ. Хроникӑна ӳкерсе пынӑ пурне те. Ним те хӑварман. Тата унсӑр пуҫне республикӑри кашни халӑх артистне, кашни тава тивӗҫлӗ артиста пур театрта та академи драма театрӗ, ҫамрӑксен театрӗ, пукане театрӗ, оперӑпа балет театрӗ, вырӑс драма театрӗ, экспериментальный театр. Тата кам пирӗн Шупашкарта? Шупашкарта. Мимика. Вот ҫав мимдош, мимдош. Ҫавӑнти пӗтӗм ҫак ӗнтӗ актерсене эпир пурне те ӳкернӗ унсӑр пуҫне. Пурне те вӗсем ҫинчен уйрӑм фильм тунӑ. Ну, анчах та эпир алла усса лармӑпӑр. Пирӗн халь ӗнтӗ эпир тин кӑна уҫрӑмӑр кинематографистсен пӗрлешӗвӗн счетне банкра уҫрӑмӑр. Май ҫитнӗ таран ӗнтӗ грантсенче хутшӑнса тата ӗнтӗ пирӗн чӑвашӑн ырӑ кӑмӑллӑ усламҫӑсем пур, вӗсем тен пире пулӑшаҫҫӗ тесен те эпир тепӗр хут чӑваш кино студине йӗркелесе ярасшӑн. Мӗншӗн тесен пирӗн эпир нимрен никамран та катӑк мар, Мӗншӗн американецсен кино пур, французсен кино пур, кино. Мӗншӗн чӑвашсен киностуди пулмалла мар? Вот ҫакӑн пек вӗҫлетӗп. Тавтапуҫ. Ыйтусем унтан Чӑнах та ӑнланатпӑр ҫапла вӗт ку вӑл чун ыратӑвӗ. Ҫын ӗҫлес тет, чӑвашлӑх пирки ытти халӑхсем те пӗлсех тӑччӑр теҫ, мӗншӗн тесен ӑна Туптасах тӑмалла теҫҫӗ ҫавӑн пек сӑмах пур. Ҫапла-и? Чӑвашсем пирки те ҫӗнӗ ӑру. Ӳссе пырать кашни халӑхӑн. Чӑвашсем пирки каласа тӑмасассӑн пӗлмеҫҫӗ, манаҫҫӗ, ҫав япала пур. Урӑх региона кайсассӑн калӑпӑр, Мурманскра пултӑм виҫӗм ҫул, чӑваш тесен. Ӑҫта вӑл? Мӗн вӑл? Камсем вӗсем теҫҫӗ. Паянхи ҫамрӑксем тӗлӗнсе каймалла вӗт. Калӑпӑр, Андриян Николаев тӗнче уҫлӑхне илсе тухнӑ чӑваш ятне те пӗр Максимов Кошкинский кун Голливуда ҫитнӗ ӑҫта кӑна. Вӑт ҫавӑн пек. Вӑл, паллах, Николаев ҫураличченех Голливудра кӑтартнӑ чӑваш фильмӗсене тӗлӗнсе каймалла вӗт. Ҫавӑнпа та Максимов Кошкинский умӗнче пирӗн пуҫ таймалла, ун пирки калаҫмалла. Вӑл ӳкернӗ фильмсене, вот Олег Михайлович каларӗ, тиевлӗ машинӑпа лента, пленка вӗт-ха, илсе тухса ҫунтарса яраҫҫӗ. Эсир каларӑр, Киремет кати тесе вырӑсла священная роща. Вӑл кӑна мар, тата ял фильм упранса юлнӑ. Пӗр пайӗ тӑрса юлнӑ. Икӗ фильм. Тата «Страна чувашская». Тата «Страна чувашская» вырӑсла ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне юлнӑ сӑнӳкерчӗксем малтанхи Волжские бунтари Атӑлҫи. Хӑй вылянӑ Алитет уходит в городу шаман вылять. Вӑл унта вылянӑ вӑл пур, анчах та вӑл ӑна чӑваш кино ӳкермен, ӑна уже мӗн, северо-западный кино Вӑл унта юлнӑ. Эпир, каҫар, Алексей, эпир ҫав киносене, эпӗ каларӑм, Голливудра кӑтартнӑ, Европӑра кӑтартнӑ. Но фронтовиксем ҫакӑн пек байка калаҫ, 1945 ҫулта Гитлер бункерӗнче Таня Юнпа ӳкернӗ сӑнӳкерчӗк сӑнӳкерчӗк кино киножурналӑн хуплашкине тупнӑ тесе. Мухтанмалли тӗслӗхех мар, анчах Мухтанмалли мар, Гитлер, Гитлерӗн пӳлӗмӗнче Таня Юн сӑнӗ ҫакӑнса тӑнӑ теҫҫӗ. Вара эпир ҫак ҫӗршывсенче тата Голливудра е тата Азире кӑҫта та пулсан, тен, пӗрер копи сыхланса юлман-ши тесе нумай ҫӗре ҫырусем ҫыртӑмӑр кинематографсен ячӗпе. Голливуда, Конгресс библиотекине, Турцине, Таджикистан, Узбекистан, Кыргызстан, ӑҫта унта, Казахстан, Европӑна, анчах та шел пулин те тупаймарӑмӑр. Анчах ҫак ыйтӑва ӗнтӗ патшалӑх шайӗнче паллах тӑратмалла. Эпир общество организацийӗ. Голливуд вӑл калӑпӑр ӗнтӗ килет эпир, ну, таҫтан аякран общество организацийӗ. А енчен те пирӗн Россия шайӗнче, сӑмахран, тухаҫҫӗ пулсан, Америка правительствине, а вӗсемлерен ыйтсан, вӑл пачах урӑхла. Ҫавӑнпа та шанчӑк сӳнмен-ха, тен хӑҫан та пулсан шутлатпӑр. Ҫапла. Курӑпӑр тен. Вот вара вообще савӑнӑпӑр вара. Ҫак шухӑшпах калатӑп, чӑнах та вӗт халӗ ҫак пӗр пӗчӗк чӑваш ялӗнчен кӑна мӗн чухлӗ тӗлӗнмелле пултаруллӑ ҫынсем тухма пултарнӑ. Улӑпсем, чӑн-чӑн улӑпсем. Паян та вӗсем пурах. Чӑн-чӑн артист, чӑн-чӑн юрӑҫ. Ҫапла вӗт хӑвӑр хушӑра пӗр-пӗр ҫӗре кайнӑ пулсассӑн ҫавӑн пек ҫӗре ӗҫлеме, театра е юрӑҫ енӗпе тӗлӗнмелле пултаруллӑ халӑх артисчӗ, паллӑ юрӑҫ пулма пултаратчӗ ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та пултаруллӑ ҫынсем пур, сирӗн хушӑра та вӗсем тата пулччӑр, чӗлхене кӑна ачасем ан манччӑр. Вӗсене пулӑшса, алӑ парса пырса, ҫӗклесе пырсан кӑна эпир хамӑр халӑха та ҫӗклеме пултаратпӑр. Путарсассӑн, кам та пулин ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме пуҫларӗ-тӗк, кӗвӗҫсе ура хума пуҫласассӑн, халӑха та пӗтеретпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗрле пулмалла. Халӗ сӑмах паратӑп Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Леонидович Клементьева. Ырӑ кун пурне те тепӗр хут. Чӑнах та, эпӗ ҫак ялта виҫҫӗмӗш хут. Яланах ҫавӑн пек чун савӑнать, сире курсан, халӑха курсан, халӑхӑн историне туйса. Халӗ Максим Кошкинский пирки нумай каларӗҫ ӗнтӗ, ҫак пирӗн чӑваш кино пирки нумай каларӗҫ. Манӑн ҫак ҫынсене, Олег Михайловича, Артур ларать кунта, Алексей Никин, Алексей ыттисене пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Чӑнах та вӑл ҫак ӗҫ эпир пурте пӗлетпӗр, вӑхӑтлӑха кӑна тесе шутлатпӑр. Чарӑнса ларнӑ ун пек пулма пултараймасть. Ҫак Чӑваш кино вӑл темӗнле пулсан та вӑл ӗҫлемелле. Халӗ кунта килтӗмӗр. Эпир нумай регионсенче пулатпӑр. Чӑваш наци конгресӗ вӑл пуян, уйрӑмах сирпе, халӑхпа, регионсемпе. Паллах, ҫак нумай. Моментсене пирӗн нумай ҫӗре ҫӳренӗ чухне сире курсан, ыттисене курсан, паллах, ҫак камерӑсем ӗҫлемелле. Унсӑрӑн пуҫне, паллах ӗнтӗ, киносем те пулмалла, паллах. Эпир калатпӑр пулсан, ҫӗнӗлӗх пулса пырать тесе, ҫӗнӗлӗх вӑл шутласан ытти халӑхсен кӑна мар, чӑвашсен те пулса пырать ҫапла вӗт. Пирӗн историне таянса эпир, паллах, ҫӗнӗлӗхсем пулса пыраҫҫӗ пирӗн. Шутлатӑп, Чӑваш наци конгресс ҫумӗнче, паллах, ҫак Олег Михайлович каланӑ шухӑшсене Алексей калать яланах, ҫак киностуди пулмалла пирӗн, сахалтан та ҫак киностуди пирӗн Чӑваш наци конгресс ҫумӗнче пулмалла. Пирӗн ӑна пӑрахма юрамасть, пирӗн ӑна аталантарса пымалла. Сире ҫакӑнта, ҫак ялта пурӑнакансене пурне те пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ман. Эсир пурте пултаруллӑ, ҫакӑнта пурӑнатӑр. Эпӗ ӑҫта кайсан та яланах ялти халӑха питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Эсир культурӑна сыхласа пурӑнатӑр, чӗлхене упраса пурӑнатӑр. Ял пурӑнсан халӑх пурӑнать. Эпир ӑна пурте пӗлетпӗр. Юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ калас пулсан, паллах, йывӑрлӑхсем питӗ нумай. Чӑнах та, сирӗн ялӗ пысӑк мар. Вӑл ҫапах та эсир пур кунта пурӑнатӑр, школ ӗҫлет, музейсем. Чӑнах та, ӑна шутласан эсир пуян. Эпӗ нумаях пулмасть Мефодий Денисов ҫуралнӑ ялта пултӑм. Унта 500 ытла яхӑн пӳрт пулнӑ ӗнтӗ, хуҫалӑх пулнӑ. Ыйтатӑп ӗнтӗ учительсенчен, кӑҫал шкула миҫе ача каяс тесе. Вӗсем калаҫҫӗ, икӗ ача каять. Иртнӗ ҫул пӗр ача кайнӑ. Тӗлӗнмелле ҫапла вӗт. Вӑл питӗ хурлӑхлӑ самант тесе каласан, хурлӑхлӑ пуласлӑх тесе каласан та юрать. Тӗлӗнмелле. Паллах, эпир Чӑваш наци конгресӗ, эп ӑна пур ҫӗрте те калатӑп, эпир яланах влаҫ тытӑмне те ырлатпӑр, федеральный центра та, пирӗн хуҫасене те ырлатпӑр. Анчах та пирӗн хӑш чухне тӗрӗссине каламалла. Пире чун ыратнӑ ҫакӑн пек туйӑмсем пур, шухӑшсем пур. Эпир ӑна ыттисене япӑх тума каламастпӑр, малалла кӑштах та пулин лайӑх тӑвас тесе калатпӑр ӑна. Эпир кунта пурте итлетпӗр. Алексей Анчак каларӗ ӗнтӗ, чӑнах та ҫак ялта мӗн чухлӗ пултаруллӑ ҫынсем. Ял сыхланса пурӑнсан, ҫамрӑксем пулсан ҫак пултарулӑх ҫынсем тата нумай пулма пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫапла вӗт? Пин упрас пулать, пин аталантарас пулать. Чӑнах та эпир паян куратӑр пуль ӗнтӗ, ҫамрӑксене илсе килтӗмӗр кунта. Эпир ӑҫта каяс пулсан та юлашки вӑхӑтра эпӗ халӗ икӗ ҫул президент пулса ӗҫлетӗп Чӑваш наци конгресӗнче. Эпӗ пӗрмӗш ҫавра сӗтелте ирттертӗм ҫамрӑксемпе. Ҫамрӑксемпе эпир питӗ нумай ҫӗре ҫӳретпӗр. Нумаях пулмасть эпир Донбасра пултӑмӑр, ҫапла вӗт. Кайран Севастополе кайса Севастополь хулинче, Крымра концерт туса патӑмӑр. Эпир ҫар операцине ырласа эпир пирӗн Владимир Владимирович Путина хисеплесе, халӑха хисеплесе Севастополь хулинче эпир Чӑваш наци конгресӗ тӑрӑшнипе, ҫамрӑксем тӑрӑшнипе ҫавӑн пек ыркӑмӑллӑх концертне туса патӑмӑр. Кун пек шухӑшсем тата нумай пирӗн. Чӑваш наци конгресӗ вӑл ыр шухӑшсемпе, таса шухӑшсемпе кӑна ҫӳрет. Пирӗн тӗп шухӑш халӑха пулӑшмалла, чӗлхене упрамалла, культурӑна сыхласа пурӑнмалла, упраса пурӑнмалла кӑна мар, малашлӑх пирки шутламалла. Мӗнле ӑна аталантармалла пирӗн? Паллах, паян чӑнах та ҫитес кунсенче пирӗн юбилей ҫывхарса пырать ӗнтӗ, Кошкинский пирки калас пулсан ӗнтӗ. Паллах, эпир ну, нумаях пулмасть эпир Тани Юн ялӗнче те пултӑмӑр, хисеп хӑми уҫрӑмӑр. Тани Юн ҫуралнӑ вырӑнтан эпӗ мухтанма пултаратӑп, эпӗ 12 ҫухрӑмра ҫуралнӑ. Паллах, мухтанатпӑр эпир ун пек ҫынсемпе. Вӗсем пирӗн чӑвашсем хушшинче питӗ нумай. Пирӗн пуянлӑх, калас пулсан ӗнтӗ, эпир пӗр-пӗрне сыхласа кӑна мар, хисеплесен, пӗр-пӗрне юратсан, пӗр-пӗрне итлеме пултарсан, пӗр-пӗрин ҫине ҫилленмесӗр пурӑнма пултарсан, пирӗн чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ, пуянлӑхӗ тата та вӑйлӑ пулать. Ҫавӑнпа та тепӗр хут калатӑп, Пӗрлӗхре вӑй, пирӗн Николай Федорович Угаслов пурте пӗлетӗр, пирӗн Чӑваш наци конгресне вӑл сакӑр ҫул ертсе пычӗ, унта та нумай пулнӑ. Николай Федоровичран сире пурне те пысӑк салам сӑмахӗ калатӑп. Ӗнер анчах эпӗ унпа калаҫрӑм, вӑл Мускавра паянхи кун. Ҫапла калатпӑр: пӗрле пулар, сыхлар, пӗр-пӗринчен ҫилленмесӗр, пӗр-пӗрне упраса, хисеплесе тӑван халӑхшӑн, тӑван республикӑшӑн, Раҫҫей ҫӗршывӗшӗн хальхи вӑхӑтра пӗлетпӗр, вӑхӑтсем питӗ ҫӑмӑлах мар. Шутласан нихӑҫан та ҫӑмӑл пулман. Халӗ ӗнтӗ ҫак ҫар операцийӗ пынӑ вӑхӑтра манӑн калас килет, паллах, эпир яланах халӑхшӑн, тӑван республикӑшӑн нумай тӑрӑшса ӗҫленӗ. Халӗ пирӗн тӗллев тӑрать татах та ытларах ӗҫлемелле. Вӑл ҫар операцийӗнче пӗлетпӗр, питӗ йывӑр вӑхӑт. Ҫапла вӗт-ха, ҫынсем пире сыхлаҫҫӗ, Раҫҫей ҫӗршывне сыхлаҫҫӗ. Пирӗн вӗсене пулӑшса пӗрле пулма тӑрӑшмалла. Сире пурне те сывлӑх сунатӑп, пурнӑҫра пӗр-пӗрне кунта куратӑп, эсӗ пӗр ҫемьери пек пурӑнатӑр ҫак ялта. Яла ҫавӑн пек пулмалла пултӑр. Шупашкара пырсан Чӑваш наци конгресне яланах кӗрсе ҫӳрӗр. Сире эпир яланах кӗтетпӗр. Чӑнах та ҫемье халӗ Кӑвар сӳнме пуҫласан яланах вут пӑрахакан кирлӗ. Йывӑр самант урӑхла каласассӑн яланах пулать. Пирӗн ҫӗршыва нихҫан та ҫӑмӑл пулман. Халь ак наци ыйтӑвӗпе ӗҫлес пулсассӑн чӑвашлӑха упраса хӑварассипе ҫакӑн пекех. Николай Федорович Угаслов терӗ, Валерий Леонидович умӗн Конгреса сакӑр ҫул ертсе пынӑ президент. Сирӗн ял пирки калас пулсан, шкул картишӗнчи Яковлевӑн бюстне шӑпах вӑл лартса пачӗ. Ун чухне Яковлев ячӗ кӑштах сӳнме пуҫланӑ чух ҫӗнӗрен ҫӗклекеннисенчен, чӗртсе яраканнисенчен пӗри пулчӗ. Ҫапла вӗт? Хавхалану, мӑнаҫлӑх параканни, мӗнпур кунта килсе ҫӳрекен халӑхсене унта уявсем мӗнле чаплӑ иртме пуҫларӗҫ, ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа та Лена аппа тес килет. Елена Никонорова, вот. Сирӗн ҫине татах пӑхатӑп та питӗ тимлӗ пӑхатӑр. Эпир фильмсем пирки каланӑ чух 5 ҫул каялла Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнӗ чухне Иван Яковлев Ҫамрӑксен чирӗнче ятлӑ фильма та Чӑваш кинопа пӗрле килсе ӳкерсе кайрӑмӑр. Юлашки ӑна Иван Яковлев пурӑннӑ вӑхӑтри сывлӑшпа сывланӑ юлашки ҫынсене ҫырса илтӗмӗр эпир ун чухне. Ҫав ҫулах тепӗр ҫулах вӗсем кайрӗҫ. Вара пирӗн фильм «Эсир юрлакан юрӑпа» пуҫланать. Кӑнна шывӗ шавласа юхать, вот ҫавӑн пек, ҫав юрӑпа. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек тӗлпулусенче юрласа-ташласа кӑна мар, яланах йывӑрлӑхсем пирки калаҫмалла, ҫитменлӗхсене палӑртса хӑвармалла, ҫавӑн пек кӑна ҫын малалла аталанма пултарать, малалла кирлӗ ӗҫсем шухӑшласа илсе тума пултаратпӑр. Малалла савӑнӑҫлӑрах енне куҫатпӑр калаҫу енне, но манӑн кун ҫук чӗрӗ саспа. Тӑван ӗҫсемпе Ентешсем, сире валли ҫаврӑм юрӑ Сарӑту тӑрӑхӗнчи хӑна юрри Кашлать вӑрман. Эсир ӑна пурте пӗлетӗр, манпа пӗрле юрласа питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Юри кӑна килтӗм эпӗ юрлама, Ӳлӗм тата килӗп эпӗ калаҫма. Кашлать вӑрман, ешерет кӑлакан, Епле пурӑнать-ши аякри тӑван? Кунта килес терӗм эпӗ васкаса, Хамӑр тӑвансемпе ай-хай савӑнма. Кашлать вӑрман, ешерет кӑлакан, Епле пурӑнать-ши аякри тӑван? Аякри вут ҫути, ай-хай мӗн усси, Аллӑмшӑннӑ чухне ай-хай пулмасан. Кашлать вӑрман, ешерет кӑлакан. Епле пурӑнать-ши аякри тӑван? Тав Пирӗн йышра сахал мар ҫамрӑк хальхи вӑхӑтра 20 яхӑн ҫын, 20 ҫын тетпӗр. Эпир тӑтӑшах пуҫтарӑнатпӑр, кашни эрнере пирӗн палӑртнӑ кун пур, хӑш чух икӗ кунта пухӑнатпӑр. Тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттеретпӗр. Конгресс ӗҫне пӗтӗмпех Чӑваш наци конгресӗ эсир пӗлетӗр ӗнтӗ. Тӗнчери мӗнпур чӑвашсене пӗрлештерекен калама ҫук мӑнаҫлӑ тытӑм. Ҫавна ӑнланса илме кӑна пӗлмелле. Ҫавӑнпа та конгреспа пӗрле пӗр юхӑмра пырса хамӑр эпир ҫамрӑксен хастар ушкӑнӗ тӗрлӗрен конкурссем шутласа кӑларатпӑр, тӗрлӗрен фестивальсем ирттеретпӗр. Кӑҫал эпир Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа иккӗмӗш хут ирттертӗмӗр Иван Яковлев ҫамрӑксен чӗринче ятпа форум Шупашкарта Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче. Чӑваш чӗлхи, шел пулин те, нумай ҫӗрте хавшаса пынине Куратпӑр, палӑртатпӑр, сирӗн ялта та ачасем кӑшт вырӑсланма пуҫларӗҫ ҫапла вӗт. Шел пулин те ачасен шучӗ чакать, юлнисем вырӑсла калаҫма пуҫлаҫҫӗ. Чӑвашра та ҫаплах, ытти тӑрӑхра та ҫакӑн пек чухне шӑпах кирлӗ те чӑвашла ӳкернӗ фильмсем, чӑвашла пур ҫӗрте те калаҫни, юрлани, чӑвашла конкурссем. Ҫакна шута илсе эпир нумай конкурссем йӗркелетпӗр. Вӗсенчен пӗри вӑл пулчӗ Кино ӳкеретӗп ятлӑ конкурс, халӑхсен хушшинчи конкурс. Унта чылай тӑрӑхран хутшӑнчӗҫ шкул ачисем, вӗрентекенсем. Эпир иртнӗ кунсенче ҫак конкурса пӗтӗмлетрӗмӗр, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӑмӑр. Паян пирӗнпе пӗрле тӑватӑ ушкӑн, ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнчи тӑватӑ ушкӑн кунта хӑнана пуҫтарӑнчӗ, пӗрле килчӗ. Вӗсене халь эпир чыслас тетпӗр. Пурин умӗнче те пирӗн Алексей вуласа патӑр патшан. Пуҫла мӗнрен? Тани Юн Етӗрне районӗнчен шӑпах Валерий Леонидович Дементьев Бурашникова. Бурашникова. Дипломом дипломанта второй степени межрегионального конкурса «Снимаю кино», кино Игорь посвященного 130-летию со дня рождения основателя Чуваш кино и Чувашского драмтеатра, Максимова Кошкинского награждается Яковлева Полина, ученица СОЖ номер 62, руководитель Николаева Людмила Петровна. Диплом лауреат третьей степени Пурини Алмазовне награждаются Чурачикская СОЖ Цивильского муниципального округа Дмитриева Аделина, Иванова Анна, Николаев Антон. Диплом лауреатов первой степени награждаются учащиеся Краснокитайской СОЖ, Абакумова Арина, Воробьева Анита, Ладайкин Александр, Морозова Софья, Оринова Снежана, Терентьев Никита, Терентьев Павел, руководитель, Терентьева Вера Михайловна и Чишкина Наталья Викторовна. Пирӗн пуласлӑх. И гран-при конкурса. У нас есть гран-при даже до этого конкурса межрегионально. Награждается кружок фото-видеосъемки «Шель Курав» Новошатинского СТК Канашского муниципального округа. Руководитель Максимов Юрий Сергеевич, Мардарев Алексей Анатольевич, Никитина Дарья, Васильева Полина, Сергея Ивановна, Зайцева Анна, Севастьянова Леона, Зайцева Александра. Ачисене пӗрле тӑратса ӳкерместпӗр. Ертӳҫи Ертӳҫи Кунта Кунта сирӗн школа валли ҫакӑн пек парне паратпӑр. Чӑваш наци конгресӗ иртнӗ ҫул 30 ҫул тултарчӗ. Ҫакӑн пек хитре кӗнеке кӑлартӑмӑр эпир кунта. Чӑвашла та, вырӑсла та. Кунта эсир те пур. Пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсем кунта пӗтет. Ну, ҫӗнтерӳҫӗсем пурте пӗрле тухса тӑрӑр-ха тепре. Дипломсемпе пӗрле. Тепре сӑн ӳкерчӗк. Пӗрле сӑн ӳкерчӗк. Халь сӑмах парас килет тата. Алексей. Алексей. Йӗркеллӗ, манзарана килӗшекен парнелерӗ Ачасене пурне те саламлатпӑр. Ҫакӑн пек тӑрӑшса хӑйне кура роликсем, фильмсем ӳкернӗшӗн. Халӗ ман сӑмах парас килет Алексей Зотикова. Сӗнӳ Канаш енчен эпир мӗнле хаклани пирки, мӗнле кӑмӑлпа пӑхни, курни сирӗн фильмсене Алексей Такашин каласа пар, хамӑр енчен мӗнлерех сӗнӳ вӗсене калас тетпӗр. Одну музыку спойте, пожалуйста, чӑвашла. Сейчас вара пулать тата. Пирӗн пуласлӑх ҫамрӑксенче ачасене хавхалантарма, кино ӳкерме вӗрентмелле. Ҫав тӗллевпе пуҫарса янӑ Кошкинские хисеплесе. Алексей. Чи малтан Мингаз ҫак конкурсӑн тӗп тӗллевӗ вӑл мӗнле пулнӑ? Эпир шутларӑмӑр та, Кӑнна Кушки ялӗнче эпир хамӑр пулнӑ. Эпир кунта пилӗкмӗш шутлатпӑр та, ҫавӑнпа шутларӑмӑр та, ҫак конкурса йӗркелесен чыслатпӑр тесе ачасене Кӑнна Кушкинче тесе. Ҫакнашкал тӗллеве лартнӑ эпир тӳрех. Ҫавӑнпа ҫак мӗнле ҫак шухӑша эпир пурнӑҫлама пултарни паян паллах пире савӑнтарать, малалла ӗҫлеме те хавхалантарать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пурне ҫакӑнта ҫак йӗркелеме пултарнӑшӑн эпир хамӑр та савӑнатпӑр, чӑнах та сире япла кӗтсе илнӗшӗн Кӑнна Кушки ҫыннисене ман ҫине тав сӑмахӗ калас килет. Сире пысӑк тавтапуҫ, сывлӑхлӑ пулӑр яланах, ҫавна пире ҫак кӗтсе илӗр ӗнтӗ. Часрах килӗр. Кино пирки мӗн калас килет, паллах, киноӗсем ҫирӗме яхӑн ӗҫ килчӗ те, чӑннипе каласан, эпир пурне те пӑхрӑмӑр, тишкертӗмӗр киноӗсене. Чӑнах та пӑхма питӗ интереслӗ, кӑлтӑкӗсем те пурччӗ ӗнтӗ, паллах. Эпир, мӗнле калас ӗнтӗ, кунта ҫапса хуҫас темерӗмӗр, ҫунатсене ҫынсем мӗнле калас, сарса вӗҫсе каякан ҫунатсене, наоборот, ахӑртнех пулӑшас терӗмӗр. Мӗншӗн, мӗншӗн тесен кино ӳкерме вӑл ҫӑмӑл япала мар. Миҫе ҫын, вот шерифсене илес пулсанах кружокне, ушкӑнне, вӗсем мӗнле пысӑк ӗҫ тунӑ вӗсем, чӑнах та, киноне пӑхрӑм, вӗсен кино ячӗ те таса вилӗмсӗр юрату, да, ҫапла, таса вилӗмсӗр юрату. Унта чӑнах та вӗсем вӑрҫаҫҫӗ, мӗнле калас, сюжет лини те пур, теми те пур, шухӑшӗ те пур, пӗлетӗр-и? Вот пӑхса ларатпӑр та, чӑнах та чун савӑнать. Ҫавӑнпа чӑвашла та шухӑшӗ те, кино те чӑвашла. Ҫак киносене паллах вӗсене кӑтартмалла, ялсенче ман шутпа, малалла аталанмалла ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри мӗнле каласене паллах, кунта камерӑсем ӳкермешкӗн кирлӗ ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри мӗнле каласене пӗр планпах ӳкеркеленӗ унта вӗсем. Вӑл паллах ӗнтӗ. Ну, планӗсем мӗнле каласене, вот Илес пулсан, Чурачӑк шкулне илес пулсан, вӗсен кино ячӗ Асамлӑ турпас пулма ҫапла те бастарасса. 62-мӗш шкул. Чурачӑк шкулӗ пирки Асамлӑ турпас. А, пирӗн асамлӑ курт-ҫке. Асамлӑ турпас. Унта карчӑкпа старик выляҫҫӗ, мӗнле сценаринче. Карчӑкӗпе старикӗ пӗр-пӗринпе вӑрҫаҫҫӗ, килӗштермеҫҫӗ. Арӑмӗ мӑшӑрӗ ыйтма каять тепӗр ват ҫынран ӗнтӗ кинемейрен пулӑшу, сӗнӳ ыйтма каять, канаш патӑр-ха тесе. Ку калать, асамлӑ турпас тет, ҫӑвара чикен тет, упӑшка килсен тет. Уна пӑрахмалла мар тет. Вот чӑнах та вӗсене пӑхан та чӑн-чӑн упӑшкипе арӑмӗ улянӑ пекех выляҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ унта кӑлтӑкӗсем пур, чӑн вӗсем ҫак карчӑккипе старикки вылянни вӑл тыткӑнла, чӑнах та. Бле, кӑшкӑраҫҫӗ пӗр-пӗрне вӗсем, вот тарса кайса, вот чӑнах та. Арӑмӗ те, артист, чӑн-чӑн артистсем, чӑнах та. Ҫавӑнпа ҫавсене шута илсе те хӑш-пӗрисене мӗн каларӑшӗн эпир вырӑнсене патӑмӑр. Ҫапах та унта хӑшӗ-пӗрисен сассисем начартарах ҫинче. Хӑшӗ-пӗрисен мӗн калас, тата мӗн паллах пӑшӑрхантарать, чӑвашларах ачисем акцентпа калаҫаҫҫӗ те паллах, ҫавӑ та мӗн тӑвать, пире пӑшӑрхантарать. Ну, ҫапах та ман шутпа эпир хамӑр лартнӑ тӗллеве пурнӑҫлама пултартӑмӑр. Ҫавӑ савӑнтарать, чӑнах та, ҫакӑнта Кӑнна Кушкинче паян ҫакӑ чыслани. Кунта вӗсем пурте нумайӑшӗ пӗрремӗш хут ҫакӑнта ҫак ачасем вӗсем ҫамра пӗрремӗш хут вӑл юлашки хутан пултӑр, малта кунта сире килмелле пултӑр, килсе ҫӳрӗр. Ҫак хӑсамӑр кӑна мар, малалла хӑсамӑрпа пӗрле паян халӗ пӗччен килтӗр пулсан. Хӑвӑрпа да? Юрать, мӗнле калас. Ялаш чашка тӳрлетекенсем пур кунта пире. Хӑвӑрпа паян илсе пӗччен килтӗр пулсан, малалла икшерӗн, виҫшерӗн ҫынна илсе килӗр кунта паллах. Вӑл ҫав Камлан чунама тӗмӗ ҫав шухӑша калать, хӑй ҫын кунта пӗри пулсан, паллах тытса тепле илсе килсен, вӑл паллах хӑйӗн тӗллевне пурнӑҫлани пӗлтерет. Ҫавӑнпа эпир халь кунта илсе килме пултартӑмӑр ҫак атьсене. Чӑнах та уже савӑнатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа ҫак конгресс ӗҫлени курӑнать. Ҫавӑнпа сире пысӑк тав, сывлӑхлӑ пулӑр, мала ҫапла пӗрле ӗҫлесе аталанмалла пулӑр. Калаҫӑва нумай тӑсмастпӑр, майӗпен вӗҫлесе пыратпӑр. Эпӗ тата мӗн каласшӑн? Кино ӳкернӗ чухне питӗ нумай кӑткӑс самантсем пӑхӑнса ӗҫлемеллисем пур. Хӑш енчен ӳкермелле, пӗр план хыҫҫӑн тепӗр планӗ мӗнле пулмалла, пысӑкӑш енӗпе, ҫывӑхран илетпӗр-и, аякран илетпӗр-и, ҫавсене мӗн хыҫҫӑн мӗн лартма юрамасть, мӗнлерех пулмалла, клейкӑсене мӗнле хӑварма юрать, ҫыпӑҫ касса ҫыпӑҫтарнисене, вӗсене мӗнле майпа Нумай-нумай-нумай унта пӑтрануллӑ ҫаврӑнуллӑ самантсем. Ҫавсем ҫак ыйтусемпе ӗҫлеме тӗплӗнрех, лайӑхрах вӗренес кӑмӑл пур пулсассӑн, тен, тӗлпулу ятарласа пӗрре Шупашкарта йӗркелеме пултаратпӑр. Чӑваш наци конгресӗ ҫуртӗнчех ирттерме пултаратпӑр. Шухӑшласа пӑхатпӑр тепре ҫапла вӗт. Кӑмӑл пур сирӗн, эсир ҫӗнтерӳҫӗсем паян кунта килнисем тата та пур. Килеймерӗҫ. Пӗрле ҫакӑн пек Тӗлпулусем ирттерме пултаратпӑр. Пӗр-икӗ заняти те пулсассӑн вара сире вӑл килӗшетех, эсир пач урӑхларах кино ҫине пӑхма пуҫлатӑр, хӑвӑрах ӳкерме пултаратӑр. Халь телефон ҫине те ӳкереҫҫӗ, камерӑсем ҫине те ӳкереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку сире шухӑшламашкӑн тата те тата тепӗр пӗр сӗнӳ пур манӑн. Айтӑр, вот паян пирӗнпе пӗрле килнӗ вӗрентекенсем, ачасем, пирӗн юлашки вӑхӑтра Ачасем уйрӑмах чӑваш чӗлхине кӑштах пӑсма пуҫларӗҫ. Пуҫларӑмӑр, эпир ачасене ҫапла вӗрентетпӗр. Мӗншӗн, мӗнпе ҫыхӑннӑ ку? Вырӑс чӗлхи ҫӗнсе пынӑ май чӑваш ачи чӑваш сӑмахне те вырӑсла вулама пуҫлать, вырӑсла калама пуҫлать. Те мар, те пулса каять вырӑсла, т вырӑнне ц. Атте мар, атте, Тӗп тӗллев мар, тӗп тӗллев. Ҫавӑнпа ҫавсене шута илсе ӑнланатӑр вӗт-ха, туятӑр-и вӗрентекенсем шкулта та, районсенче те. Мӗншӗн калатӑп? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗслӗх илмелле ытти халӑхсенчен. Эпир каларӑмӑр, чӑваш пулсан кӑна чӑваш пулса юлма пултаратпӑр тетпӗр. Вот чечен халӑхӗсем иртнӗ ҫыравра Чӑвашсем урлӑ сиксе каҫса виҫҫӗмӗш вырӑна килсе тӑчӗҫ. Вырӑссем хыҫҫӑн иккӗмӗш тутарсем пулсан виҫҫӗмӗш чечен халӑхӗ. Вӗсен ун пек ыйтусем ҫуккӑ ыйту. Ачисем тӑван чӗлхене манни пирки, ытти пирки вӗсем халь пурнӑҫ ҫӑмӑлланса пынӑ май кулленхи пурнӑҫран тухса пыракан ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ сӑмахсене пӑрахӑҫа кӑлармасӑр ҫӗнӗрен ачисене вӗрентеҫҫӗ. Мӗн вӑл кӗнчеле арлани, мӗн вӑл унта хӗҫҫи, йӗппи, темӗскерӗ, пир тӗртмелли, ҫапла вӗт. Мӗн вӑл йӗке, ҫав япаласене турчка мӗнне пӗлмешкел ӗнтӗ мӗн вӑл ҫавӑн пек. Тӗрӗс каласа сӑмахсене манмасӑр вӗрентмелле. Фильмсенче, киносенче ачасем те-те-те-те тенисене айтӑр т, т-па ҫемҫен калаҫма вӗрентмелле чӑваш сӑмахӗсене. Ҫавсене те шута илме ыйтатӑп. Ну, юрать, ҫакӑнпа паянхи тӗлпулӑва вӗҫлесе пыратпӑр. Сире сӑмах паратӑп, хуҫи хӑвӑрах вӗҫлесе ҫапла. Парне памалла. Бар, бар. А, Олег Михайлович, тӳрех тухӑр. Урамра пӗрле тӑрса. Пурте парнене килет, пушалӑпа килет. Халӗ кино парнелеме ҫӑмӑл. Ҫак лешкӑран эпӗ эпир чӑваш кино Таня Юнпа Максим Кошкинские халалласа кино ӳкернӗ. Ҫакӑнта Таня Юн ҫӗнӗ роль чувашский кинематограф Унсӑрӑн пуҫне Максим Кошкинский ӳкернӗ малтанхи фильмсем тата чӑваш кино хальхи вӑхӑтра ӳкернӗ фильмсем. Ҫав шутра Сӑр пурне кӗтеймерӗм, 32 кӑна. Тата тепӗр ҫине тата илсе килетӗп. Спасибо. Ну, халь Ну, так, салам Олег Михайлович, манӑн Чӑн та ҫамрӑк шухӑш ҫак конкурса мала тӑсмалла пирӗн. Тӑсмалла. Кӑна эп халӗ тӗлӗнсе карӑм халӗ. Мана каламан та вӗсем. Киле тумалла пирӗн. Тӗрӗс. Ачасем ӳкернине. Вӑл чӑнах та кайран ҫамрӑксене пухса вӗрентни те кирлӗ шутлатӑп. Вӑл пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри. Шутлатӑп ҫакна Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнче киностуди йӗркелесе ярса ҫак ӗҫе малалла пирӗн тӑсмалла. Ҫапла-и? Сире те пӗр ҫапла пултӑр. Манпа шучӗпе эпӗ Оренбургра пулмалла пулса. Сирӗн пата килсе ҫакӑн, сирӗн пата килтӗм паян. Сире курма питӗ хавас, малалла та килетпӗр, хатӗрленсе килетпӗр. Ну, халӗ тӑванӑмӑрсем, килнӗ ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ ҫынсем пирӗн сумаласа кам килес тенӗ тете мӗне каламалла. Аякри ҫывӑх тӑвансене тӑван тем пек кӗтсе илмелле тесе калатпӑр. Ҫавӑнпа паян пирӗн ҫын сахал пулассан та ҫакӑн пек вӑхӑт тухса килнӗшӗн сире пурсӑра ҫакӑнта хисеплесе килнӗшӗн пысӑк тав. Ҫакӑнпа пирӗн пуҫтарӑннӑ пӗтет. Иртеннӗ сӑнӳкерчӗкӗсем пулаҫҫӗ. Пинте сакӑрҫӗр тӑхӑрвунӑ пиллӗкмӗш ҫулта, пинте сакӑрҫӗр тӑхӑрвунӑ пиллӗкмӗш ҫулта. И пирвайхи здание шкул уҫнӑ пирӗн ялта пинте сакӑрҫӗр ҫитмӗл пӗрмӗш ҫулта. Пирвайхи здание акҫарӑм пек пулнӑ. Ленинӑн ашшӗ Илья Николаевич Ульянов. Такую, что надо нерусских народов учить вначале на шкулсем пирӗн ялта пинте сакӑрҫӗр ҫитмӗл пӗрмӗш ҫулта, тӑваттӑмӗш ҫулта, вот ун чухне хӗрачасем вӗрентме тытӑннӑ. Дальше ӗнтӗ хам ҫамрӑк чухне ватӑ бабушкасем каласа паратчӗҫ, колхозницӑсем, эпир хирте ӗҫлетпӗр, вот хӗрарӑмсем кураҫҫӗ. Максим Еккӗм тете ҫӳрет, тавра курӑма пӑхса ҫӳрет. Вӑт пӗр сӑрт ҫине улӑхрӗ. Тӑчӗ-тӑчӗ те анчӗ теҫҫӗ. Ӑна тепӗр сӑрт ҫине улӑхрӗ, ларчӗ те нумайччен пӑхса ларчӗ Кушкӑ ялӗ ҫине тесе ҫав пек каласа паратчӗҫ. Вӑл ҫав тери юратнӑ хӑйӗн тӑван ҫӗршывне. Вӑл вӗт-ха пулнӑ и драматург, и актер, и режиссер, режиссер основатель первого чувашского театра. Вот. Интересный случай произошел позавчера, когда приехали артисты из Чебоксар, э, из театра. Вот эта артистка, она, вы ее знаете, наверное, э, Яковлева Нина Михайловна. Ей сейчас 83 года. Народный артист России. На, э, да, России даже. Хӑйне палларӗ те? Вӑл хӑйне палларӗ. Хӑйне палларӗ. Мана ҫырса хӑварчӗ ҫакӑнта. Кам унта ларать. Хушамачӗсене те ҫырса хӑварчӗ. Ак ҫаксем терӗ, кам пӗрремӗш ретре ларать, ак ҫак виҫҫӗшӗ. Ку Осипов вӑл писатель, наверное. Тоже драматург, врач. Ага. И вот актриса, вӗсем организаторы первого спектакля Хусантах вӗсем мӗн тунӑ. Спектакль кӑтартнӑ чухне. Хусантах вылянӑ артистсем вӗсем, акӑсем иккӗшӗ пулнӑ. Ыттисем вот хӑй. Унта ҫырса хӑварнӑ, конечно, я не буду перечислять. Кунта интерес пире пӗлме. Кунта справа сидит режиссер Краснов. Ага, Кулик, Краснов. Ага, Краснов. Второй ряд, первый ряд, первый, а, да, первый ряд, Первый ряд сидят слева Петр Николаевич Осипов. Ольга Ивановна Ырсем. Ырсем. Ага. Максимов Кошкинский. Все, все трое основатели Чувашского театра в Казани в 1918 году. Справа сидит режиссер Краснов Еремер. Второй ряд слева. Акшарна Беданапар. Долгова, Розова. Анфиса. Яков, ага, Нина Михайловна Яковлева, Евдокимов, Лукиянова и Филиппов. Вот шутласа пӑхсассӑн, иккӗмӗш ҫулсем мар-и, миҫемӗш ҫулта ӳкернӗ? Утмӑлсаккӑр. Вообще утмӑлсаккӑр. Ага. Вӑл вунсаккӑрмӗш ҫулта театр йӗрке... Алӑксене хупса хунӑ. Кама кӗртмен? Кошинскине кӗртмен, малтан театр. Влаҫ, влаҫ. Ровно вунӑ ҫултан ҫуралнӑ Тихон Бедерке, писатель. Ровно вунӑ ҫултан. Ага, вӑл ҫырса хӑварнӑ Иван Яковлевич Яковлев ҫинчен кӗнеке Кушка ати ятлӑ мальчик из чувашского села. Тата ытти кӗнекесем юнлӑ кунсем, кимӗре туптама пӗлмелле. Вӑл учителем ӗҫленӗ, учительсем ҫинчен ҫырнӑ. Вот тата вунӑ ҫултан ҫуралнӑ пирӗн ялта пинте тӑхӑрҫӑ ҫулта Александр Алга. Александр Алга ҫинчен эсир илтнӗ. Верно, Сугалов Михаил Андреевич.